Saku Sportingu äärekaitse Grete Tauts. Täna väga valus 2-2 viik Tabasalu, kui niimoodi võib väljendada. Räägi, millest ikkagi lõpuks puudu jäi? Ma arvan, et lihtsalt see iile jäi täp nagu panemata, et rünnakud isenesest olid loogilised ja hästi välja mängitud, aga lihtsalt seal kastis jäi veits puudu. No, esimene poolek näitasid ikkagi lõpuks, kuidas nüüd öelda, suuremat isu initsiatiivi mingil määral, mille pealt ka see teine värav tuli, aga teine poolek lõppkokkuvõttes, olenemata teie rohketest võimalustest, oli just ikkagi pigem Tabasalu poole, et mis, milles see nagu siis tingitus võis olla, kas ka ainult hiile täppi panekust või juhtus midagi muud ka? Ma arvan, et see mäng lihtsalt muutus veidi kaotiliseks, et oli siukene üleminekust üleminekusse, et me ei saanud seda palli enam nii hästi säilitatud ja sealt ka Tabasalu sai oma teravad momentid. No eelmistes kohtumistes on olnud siin ikkagi valdavalt Saulus väravas väikese erandiga, nimelt eelmises voorus siis ju mängis Angela Raidmets, täna oli taaskord Saulus puuris, et milles see üks muudatus sellisel kujul tingitud oli? Olenevalt vastasest ilmselt, et Saulus on kauem olnud väravas ja selles mõttes on rohkem harjunud seal olema kui Angela, et sellepärast. No, hooajast on praegu saanud umbes täpselt pool läbi, isegi mõni mäng rohkem. Haripunkt on käes, kui niimoodi väljendada. Kuidas sa selle aja järel oma minekud vormi sellisel kujul hindad? Ma arvan, et võib rahul olla lihtsalt selle stabiilsusega, et mängust mängu on hästi tehtud neid asju, mida on vaja hästi teha ja vigade parandusi on tehtud ka. Järgmine kohtumine Tallinn FC Floraga, kellelt viimati tuli 1-5 kaotus. Milliste mõtetega läheb Saku Sportingu naiskond sellele mängule vastu? No kindlasti konservatiivsema mänguplaaniga ja proovime lihtsalt Flora ohtlikud momentid ära hoida ja ise vastu siis sutskata. Suurepärane. Grete, ma tänane, soovin palju edu.